pasapeng. Okay. Are you guys ready? Merry Christmas to Orlena. One wine yo. Christmas. Merry Christmas to Lapwai and wife. Pahn kang ma metoh nek ah se uhd keidiong. Paini ah uhd keidiong tepel. Merry Christmas to Janet. Saini. Aha. Merry Christmas to Mariana. Merry Christmas to Mariah. Deacon, Julie. Aaron. Aaron. Hey! Mehlel kalahngan pwe koasoia mwahu. Lakala pahn pwarada. Ko lakala mwo. So I'm in the middle here. You can come and see me. Mie next year. Mie me saik wiawi. This one they plan of you. Yeah. 3, 4, 6, sorry. Lahpet me kana. 3, 4, 6, yeah. Next time, next time. Okay, I don't know why that young man. Number 331. No, 331, going once, going twice. Recall. Okay. Abar mwo? Wei, oh. Abar mwo ni pali. Bisa, bisa. Can you walk over there? You just go over there, bring up the cooler over there, why those guys come? No, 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 not the old one. Three. Merry Christmas. No, I'm not gonna speak into that thing. Why not? Because she has a loud voice already.